ʻAuhea ʻoukou e nā hoa makamaka. Aloha mai kākou mai nā kihi ʻehā o ka honua e nā hoa hānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. A hauʻoli nō kākou, mākou i ko kākou hui ʻana i kēia manawa no ka haʻawina hope loa o ka makahiki 2022. Hoʻomaikaʻi! A no ko kākou ʻimi mau ʻana i ka naʻauao ma o ka Paipala ma ke Kauoha Kahiko, a mahalo nui wau i nā hoa i komo pū ma kēia hana ma ka a ke kūkā kamaʻilio ʻana e pili ana i nā haʻawina nani o ka Paipala. A mahalo e nā hoa a pau i i nānā mai ma kēia makahiki kekahi. A no laila, eia nō mākou, ka pānela o kēia lā, a mahalo iā Pōmaikaʻi a me Lono no ko lāua komo ʻana i kēia lā, a no ka nānā ʻana i ka haʻawina o ka pule o ka wā Kalikimaka. A no laila, a no ka hoʻomaka ʻana, naʻu nō e pule, a laila, na Lono e aʻo iā kākou. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā, mahalo no kēia lā kāpaki a no kēia hui kula kāpaki, no ka hiki iā mākou ke ʻākoakoa i kēlā me kēia pule no ke aʻo ʻana e pili ana iā ʻoe a me kāu Keiki ʻo Iesū ma ke Kauoha Kahiko. Mahalo nō hoʻi mākou i nā palapala hemolele a pau i waiho ʻia na mākou, a mahalo mākou iā Lono no kona hoʻomākaukau ʻana no ia haʻawina a no ka hiki um, iā ia ke, ke aʻo iā mākou a hōʻike iā mākou i nā mea i noiʻi ʻia a no laila e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe, hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau e Hō mai i ka ʻike a e paholo mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou, a ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻAe, e Lono! E mahalo iā ʻoe, Keliʻikanoe. Aloha mai kākou e nā hoa makamaka i kēia wā Kalikimaka. Aloha mai e Kawehi. Ke komo mai nei ʻo Kawehi. Mahalo a nui. No laila, hoʻomākaukau nō hoʻi au i kēia mau kēia pōkā mana no kākou e nānā aku ai. Mahalo a nui. No laila, e heluhelu ana au i kēia mea liʻiliʻi aʻu i kākau ai. A i ko kākou wā kamaliʻi ma Hawaiʻi nei, he wā ia i piha me nā mele hoʻohauʻoli e like me Hiki mai ʻo Kanakaloka mai ka ʻāina hauanu lele mai i Hawaiʻi me nā kia punahele. A he mau mea e hoʻihoʻi ai i ka manaʻo i ka hāliʻa aloha o ka ʻohana ʻoe, o nā hoa ma ke kula, o ka pū paʻakai ʻana ma kahi pāʻina paha, a he nani maoli nō nā mele hoʻonani a hoʻohauʻoli i ka wā Kalikimaka. A me ia manaʻo, hōʻike aku wau iā ʻoukou i kekahi pāleo aʻu i i kamaʻāina ai mai kuʻu wā kamaliʻi, a hānau ʻia wau ma nā ma 77, A hoʻolele ʻia kēia mele e kuʻu makuakāne i kēlā me kēia wā Kalikimaka. Na Eddie Kamae a me nā Sons of Hawaiʻi i hoʻopaʻa i kēia pāleo. No laila, e hoʻolohe kākou, e hoʻolohe kākou i kēia mele hoʻohauʻoli. Vision problems, Try adding A this me to a ka glass of maka. water before bed. Every human Aloha has iaʻu. around 100 E a. Aloha Kalikimaka me nā makana Hoʻohauʻoli ana i nā kamaliʻi. Mele Kalikimaka i pepa kiʻi nāu. ʻai makana e milimili ai. E piha olioli loko ou nei, ua hiki mai ma ka ʻāina loa mai, mai poina ʻoe iā Tony me Fred, iā Mary me Sue, me kuʻu ʻīlio hiwa. Oh, I love Christmas, candy and toys, bringing of joy to all girls and boys. Merry Christmas, send me a letter, bring me a gift to hold and enjoy. There's a feeling of happiness coming close from afar. Oh, Santa, don't forget Tony and Fred, Mary and Sue, my dog Blackie too. Aloha Kalikimaka. I love Christmas. Merry Christmas. Oh, mahalo. No laila, e like me ka, ka mea i mele ʻia ma ka, me, ma ke mele, uh, nui nā makana, ʻaʻole nui, akā, he mau makana ma lalo o, o ke kumulāʻau Kalikimaka. No laila, e noʻonoʻo kākou, makemake wau e nīele aku iā ʻoukou, he aha kāu makana punahele i loaʻa mai ai iā ʻoe i kou wā kamaliʻi? Uh, no laila, e hoʻomaka nō hoʻi wau me aʻu, Hoʻomanaʻo wau i ka manawa aʻu i uh, i ka manawa a kuʻu makuakāne i hāʻawi mai ai i ka Game Boy, he aha kēlā Super Mario Brothers. A uh, loaʻa mai iaʻu kēlā makana, wehe aku nō wau, aia nō wau ma ka papa ʻelima, papa ʻeono paha, ke kula kula uh, haʻahaʻa. A ma hope o ka wā Kalikimaka, kēlā me kēia lā, pāʻani wau, pāʻani wau ma kēlā uh, wikiō. No laila, ʻo ia kekahi mea nui o ka makana, eh? he mea e mau ai. No laila, pāʻani wau i kēlā Super Mario Brothers a i ka pau ʻana. ʻAʻole wau ʻike inā he ʻelua o ʻekolu mahina, e, ua puka lanakila nō hoʻi au i ka hopena. No laila, ʻo ia kaʻu makana punahele. No laila, e nīele aku wau iā ʻoukou, e, makemake wau e ʻike i ko ʻoukou mau maka. No laila, e Keliʻikanoe, e Pōmaikaʻi a me Kawehi, he aha kekahi makana, he aha kāu makana punahele i loaʻa mai ai iā, iā ʻoukou, ko, wā, ko ʻoukou wā kamaliʻi? Well, makemake wau e ʻōlelo i kekahi mea kūikawā no ka ka mea like kālā ʻole a pēlā wale aku. Akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ma koʻu wā keiki, ʻaʻole papa ʻehā paha, papa ʻelima, a ua makemake loa wau i kekahi ʻano lole wāwae. ʻAʻole, um, ʻO ka maʻamau, ʻaʻole kūʻai, ʻaʻole kūʻai ʻia hoʻokahi mea hou ma ka makahiki holokō a pono e kali a i ka wā Kalikimaka ma, ma koʻu ʻohana. A ua makemake loa wau i kekahi um, lole wāwae Jordache. A ua loaʻa he ʻeleʻele a he um, o, o lalo he mea um, like scallop ma lalo, like uh, e like, you know, ʻaʻole wau maopopo. Kaila, kaila, eh? Kaila ma ka oh, Ua nui koʻu aloha i kēlā mau lole wāwae ʻeleʻele kohu corduroy a oh! So, Jordache jeans. Ma, mahalo a nui. A pēia nō hoʻi wau i ka loaʻa ʻana kēlā um, wikiō. Ha, mahalo iā ʻoe, Papa, no ka mea, ka maʻamau na kuʻu tūtū i hāʻawi mai iaʻu i nā socks kēlā me kēia, nā kākini, nānā aku wau, oh, tūtū, ʻaʻole wau komo i ka, ke kāmaʻa. I koʻu wā kamaliʻi, ʻaʻole wau komo i ke kāmaʻa, ʻaʻole wau komo i ke kālipa, hele wale i ke kula, eh? No laila, ʻauē nō hoʻi. Pehea ʻoe e Pōmaikaʻi, he aha, he aha kāu makana punahele? Um, well, ma koʻu wā liʻiliʻi, uh, ua puni loa wau i nā Barbies. no laila, um, ʻae, Barbie girl. Um, no laila, ʻo kaʻu mea punahele paha, um, ua loaʻa, oh my gosh, ua loaʻa kekahi pahu piha me nā Barbies, me nā lole like ʻole, a i kekahi makahiki, ua makana ʻia kekahi um, kaʻa Jeep no Barbie, a me kekahi pūnāwai ʻauʻau. No laila, ua hiki iaʻu ke uh, hoʻomeamea aia ʻo Barbie ma ke kaʻa Jeep me kona mau hoa a me ka ka lele ʻana ma ka pūnāwai a ua hiki ke hoʻopiha me ka wai. A no laila, ua, ua hana maoli ʻo Barbie ma, ma ka pūnāwai ʻauʻau. Yeah, and hiki iā ʻoe ke pāʻani me Barbie no ka manawa lōʻihi, eh? ʻO ʻoe me Barbie wale nō, eh? Pehea ʻo Ken? Ua loaʻa iā ʻoe, eh? Iā Kaleo, ʻo Ken. Huh? A, Ken ʻo ia, eh? ʻAʻole i loaʻa iaʻu kekahi Ken. ʻO ia Ah, kekahi ʻoe. mea lele, akā ua loaʻa nā ʻano Barbie like ʻole me nā lole like ʻole a ua leʻaleʻa nō. No laila, ua kali ʻoe, ua kali ʻoe iā Ken. A ua kali. O hiki mai ʻo ia. ʻAe, kaʻu Eh. Ken. Hawaiʻi. Kaʻu Ken ʻO ia ka- Hawaiʻi kēia. ʻO ia kāu makana punahele i kou wā oʻo, eh? Kou wā makua. ʻO Pehea ia. ʻoe Kawehi, pehea ʻoe Kawehi. A noʻu iho, ʻelua mau mea aʻu i hoʻomanaʻo ai. ʻO kekahi, ʻaʻole wau ʻike inā hoʻomanaʻo ʻoukou, akā, iaʻu ma ke kula kiʻekiʻe, um, ua, ua kaulana loa nā uh, maka aniani Arnett's a me ka Angels, a no laila ua makemake nui wau i ka mea Angels. Um, a ua kūʻai koʻu makua kāne, a ua nui koʻu mahalo, a laila, ʻo kekahi mea hou aku kēlā Tamagotchi, kēlā mea um, pono e hānai, he ʻano hānai a huhū ʻenehana. mea liʻiliʻi, a no laila, yeah, ua nui koʻu hauʻoli e hānai i koʻu Tamagotchi a hāʻawi i ka meaʻai a hoʻomaʻemaʻe um, ke uh, hoʻopōpilikia ʻo ia kēlā ʻano, akā, yeah, ʻo ia nā mea ʻelua aʻu i hoʻomanaʻo ai. No, le, no laila, he mau Tamagotchi kau kēia manawa, eh, kāu mau keiki. Yeah, mau mea maoli kēia mau lā. ʻOi aku ka pipiʻi. ʻO ia nō, e, e, mau kaukani, e. E. Mau kaukani. No laila, e noʻonoʻo kākou i ko kākou wā kamaliʻi, a ʻaʻole kēia pili nō hoʻi i ka makana, kekahi mea e hiki ke kūʻai ʻia, akā, e noʻonoʻo kākou no ka haliʻa aloha i loko o ka ʻohana paha, i loko o ka hui uh, hoaaloha ma ke kula paha, a e, e kaʻanalike au i kekahi uh, mea a kuʻu kaikuahine a me aʻu i hana aku ai. A i ke ahiahi ma mua o ka lā Kalikimaka, hoʻomākaukau nō hoʻi au me kuʻu tita i ka, ka waiū a me ke kū, a e kau nō hoʻi ma ka pākaukau a kali e hāʻawi aku i iā Kanakalikimaka, ʻo wai? Kanakaloka, Kanakaloka. A hoʻomanaʻo wau i ia pō, he pō, um, he pō laʻi ē, he pō laʻelaʻe, ʻaʻohe ao, ʻaʻohe mea, ua pā mai, uh, puka mai ka, ka mahealani, hoʻomaopopo wau i kēlā. A laila, hīmeni nō hoʻi māua i nā mele haipule, nā mele Kalikimaka like ʻole. Aia nō māua i loko o ka pela moe e nānā i waho o ka pukaaniani me ka hīmeni pū ʻana, a ʻo ia kaʻu mea e mahalo aku nei i kēlā mea liʻiliʻi, eh, ʻo māua ʻo Hoʻolaʻi e moe ana ma ka pela moe e hīmeni ana. Ua nani nō, kali nō hoʻi no ka wā ka lā Kalikimaka. Pehea ʻoukou, aia kekahi haliʻa aloha e hoʻomanaʻo nei i kou wā kamaliʻi, keiki, ʻōpio paha, pehea? ʻAe, mahalo wau i ka hiki ke hui me ka ʻohana, a mau nō kēlā hana a i kēia manawa, ʻo ia ka wā e hui ai ka ʻohana. No laila, no, ma koʻu wā keiki, a ʻo ka haliʻa aloha e koe mai nei i kēia manawa, mai kēlā wā ʻoiai hiki ke hui me kuʻu kupuna wahine kuakahi, a kuʻu mau kūpuna wahine, a i kēia manawa. A ua pau lākou a pau, no laila he pōmaikaʻi ka noʻonoʻo ʻana i ia wā, ka wā keiki e a e i ka hiki iā ka mākou ke hui i ka wā Kalikimaka a me nā kūpuna me ka ʻohana, a no laila, um, mahalo wau i kēlā. Yeah, ʻo kaʻu ʻohana kekahi, hui pū nō hoʻi ma, mākou ka ʻohana Ikuwā uh, i kēlā me kēia wā Kalikimaka. Uh, I ka liʻiliʻi a i ʻole i ka nui, ʻaʻole nānā ʻia ka heluna. Uh, ʻākoakoa nō hoʻi ka mākou me ka Hoʻolauleʻa, eh? ʻO ia ke ʻano na ka poʻe Hawaiʻi, e hoʻohauʻoli kākou kekahi i kekahi, eh? E mālama, e kōkua, e aloha aku, e huikala iā kekahi i kekahi. Mahalo. Pehea ʻoe Kawehi me Pōmaikaʻi? ʻO wau, um, ʻo kekahi mea, ha, he haliʻa aloha, kekahi wā Kalikimaka ua hui mākou me ka ʻohana Kruger ma Maui. A ʻo kekahi hana a lākou i aʻoaʻo mai, um, puhi lākou i ka mea ʻono e uh, hīmeni Hauʻoli Lā Hānau iā Iesū. A laila, ma mua, a ma hope, ma mua o ka ʻai ʻana i ka mea ʻono, heluhelu um, mākou i ka moʻolelo o ka hānau ʻia o ka Haku, uh, o, o, o Iesū Kristo hoʻi, kala mai. Um, a hoʻomanaʻo wau i ka pā nui o ka ʻuhane iā mākou e heluhelu ana, hoʻomanaʻo ana i kēia keiki hemolele i hōʻea i kēia honua nei e hāʻawi i kekahi makana, kona mōhai aloha hoʻi iā mākou. A no laila, ua hiki ke kau i ko mākou mau manaʻo a kālele nui i ka hoʻomanaʻo ʻana i ke kumu o ka wā Kalikimaka. Um, a laila, wehe ʻia hoʻokahi makana ke kani ka hola um, um, hola 12 o ka lā Kalikimaka ʻeā ma ke kakahiaka nui, ma ke aumoe hoʻi, a laila, um, ʻae, ʻai ka mea ʻono he aha lā. A no laila, ʻae, hoʻomanaʻo wau i kēlā, a hoʻomau ʻia kēlā hana ma hope o ka hana pū ʻana me ka ʻohana Kruger, ua, ua ʻano mālama mākou ka ʻohana Wallace i kēlā hana. Mm, maikaʻi kēlā. Mm, hiki ke aʻo ʻia, eh? Maikaʻi nō kēlā, mahalo. He pōmaikaʻi he manaʻo kou? Um, ʻae, um, ma koʻu wā kamaliʻi, ua noho mākou ma uh, Oʻahu. A no laila, uh, i kēlā me kēia Kalikimaka, ua hui mākou ma ka hale o koʻu ʻanakala, ʻo Uncle Joe, a ma Kaneʻohe, a, a ua mele mākou a pāʻani i nā mea like ʻole, ʻai, a ua hiki mai ʻo Kanakaloka a i kēlā me kēia makahiki, um, kekahi a ua ʻike wau kēia manawa he mikioneli ʻo ia mai ka ʻāpana o koʻu ʻanakala. A um, komo ʻo ia i ka ʻaʻahu, a hele mai ʻo ia a ua makana ʻia kekahi makana no mākou a pau, nā moʻopuna, um, nā hoahānau a pau. Um, a ua noho ma kona uh, ʻūhā a haʻi i ka kāu mea i makemake ai, a laila makana ʻo ia i kekahi makana a hoʻomaopopo wau i kekahi makahiki ua ʻōpio paha, kēia paha ka makahiki hope o, o, o ia hanana um, ma mua o ka neʻe ʻana i Hawaiʻi mokupuni. No laila, he 12 paha oʻu makahiki, a ua hoʻoholo mākou hoahānau e hahai iā Kanakaloka, ke haʻalele ʻo ia i ka hale a ʻike ʻo wai lā ia a, a i hea ana ʻo ia, a ua hahai malū mākou iā ia a ua ʻike ʻia, ʻae, ua ʻike i kēlā manawa, oh, he mikioneli ʻo ia. No laila, he ʻano hana kolohe paha o ka wā ʻōpio. Um, akā he haliʻa aloha. ʻAʻole kolohe, ʻeleu, ʻeleu kēlā. He ʻeleu kēlā. Uh, mahalo iā ʻoukou ka hōʻike ʻana mai i kekahi mau mea ma kou ʻohana. Uh, i kēia manawa e, e noʻonoʻo kākou no kēia uh, makahiki a kākou i i hoʻopaʻa ai, i aʻo ai i ke kauoha kahiko. And e noʻonoʻo kākou, ma ke kauoha kahiko, ua hoʻolana ʻia ka manaʻo no nā mea e hiki mai ana. Me he mea lā, ʻo kēia ka wā Kalikimaka. Uh, I ke kaʻi ʻana mai o ʻAkamu lāua ʻo ʻEva, nā poʻe mākuaaliʻi, nā poʻe kāula, nā haku mele a pēia pū nā poʻe e nānā mai ana no ia lā e maikaʻi ana i piha me ka manaʻolana no ka hōʻola hou a hoʻopakele ʻia ʻana e ka Mesia. E like me kāu e Kawehi, ua kali nō hoʻi ka ʻohana o kēia honua nei iā Iesū, a pēia nō ka ʻohana Kruger, ʻeā? Hoʻomanaʻo lākou i kēia wā i hānau ʻia i ke keiki a ka Haku. A he mea pono, a he mea pono nō kēia manaʻolana i nā poʻe o ʻIseraʻela i ko lākou wā e noho pio ana ma muli o ko lākou lawehala a kūʻē ʻana paha i ke Akua. A ma ia mau mea a pau, ma nā poʻe kāula i hoʻomanaʻo mau iā lākou e hiki mai ana ka Mesia, ka mea hoʻopakele e haʻi aku i ke kuʻu ʻana no nā poʻe i pio. A ua puka lanakila kākou i ka wā i hānau ʻia ai ʻo Iesū Kristo ma Betelehema, a ua hānau ʻia ka, ka mea hoʻopakele nui o ʻIseraʻela ma kahi hānai holoholona, e noʻonoʻo kākou, ma kahi hānai holoholona. ʻAʻole naʻe ʻo ia i lilo i mea hoʻopakele no nā poʻe ʻIseraʻela ma ka wā kahiko wale nō. Ua hele mai ʻo ia e hoʻopakele iā ʻoe, iaʻu, iā kākou i kēia manawa ʻānō. A e like me ka ʻōlelo ʻia ʻana e ʻIsaia, e kaʻikaʻi ana ʻo ia i ko kākou pōpilikia, e ia i ko kākou mau ʻeha, a e paopao ʻia nō ʻo ia i ko kākou hala, i hōʻola ʻia kākou e kona palapū. ʻO ia ke kumu i piha ai kēia wā Kalikimaka me ka ʻoliʻoli no kēia wā e hiki mai ana. A ua hele mai ka Mesia i 2000 a ʻoi paha makahiki akula, a mau nō naʻe kona kipa ʻana mai iā kākou ke kāhea kākou iā ia. No laila, e hoʻolele ana au i kēia mele. Hmm. ʻO kēia ka hope loa o kākou, a e ʻoluʻolu ʻoukou e e noʻonoʻo kēia nīnau ke hoʻolohe ʻoukou, iā ʻoukou e hoʻolohe ana i kēia mele, pehea kākou e hoʻomanaʻo ai i ka makana aloha o Iesū Kristo, ke keiki hiwahiwa a kākou. No laila, eia ke mele. Hoʻāʻo ana wau e hoʻopuka kēia mele, At Chewy, you can save on all the gifts you need for the gifts that keep on giving. Because while they have no... Hoʻopuka ana wau i nā huaʻōlelo. I hiki ke ʻike ʻia, ia, a lohe ʻia. Mele au no kuʻu hoʻōla, kuʻu hoʻōla, Ka mahaʻo make ʻo ia ma ke kea, make ia i ola au. Mele ai no kuʻu hoʻōla. Kuʻu Iesū I kūʻai iaʻu Kūʻai iaʻu Me kona koko I ka ʻai Nā ʻaiʻē oʻu Mele au no kuʻu hoʻōla. ʻia nā hewa oʻu. Kuʻu aʻela mai ka make, komo i ke ola mau. Mele ai no kuʻu hoʻōla, kuʻu Iesū i kūʻai iaʻu, kūʻai iaʻu me kona koko i ka ʻai, nā ʻaiʻē oʻu. I ka ʻai, nā ʻaiʻē oʻu. Mahalo. E huikala mai iaʻu i ke kiko hewa o, i kekahi, o kekahi o kēlā mau um, huaʻōlelo. Uh, no laila, e noʻonoʻo kākou, pehea kākou e hoʻomanaʻo ai i ka makana aloha o Iesū Kristo, ke keiki hiwahiwa a ka Haku. Um, hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo wau i ke ahiahi ma mua pono ka, ka lā Kalikimaka, ka lā hānau o Iesū. Hele aku wau me kuʻu makuahine i ka hale pule Kakolika. And, oh, nui nā poʻe, yeah. Lehulehu nā poʻe i ʻākoakoa, hoʻonani aku iā Iesū i ke Akua. A hoʻomanaʻo wau i kēlā pō kamahaʻo, no ka mea, nānā aku wau i mua pono a i loko o kēlā hale pule, aia kekahi kiʻi nui. Aia nō ʻo Iesū ma ke keʻa, ʻaʻole he kiʻi, he, he kia hoʻomanaʻo maoli. A nānā aku wau i ke koko e kahe ana ma, ma kona ʻaoʻao, a mai kona poʻo mai. A ia manawa, ʻo ia ka wā mua aʻu i ʻike ai ma kēia honua nei, ʻo Iesū ka Mesia, ʻo Iesū ke Kristo, a he kamaliʻi nō au. A mahalo aku wau i, i kēlā hali aloha. No laila, noi aku wau iā ʻoukou e, e ʻoluʻolu e hōʻike mai i, i kou manaʻo, pehea kākou e hoʻomanaʻo ai i kēia makana aloha o Iesū Kristo. Mahalo wau i nā mele, a no laila i koʻu manaʻo, a ma ka wā, keu hoʻi ma ka wā Kalikimaka, um, makemake ʻo Pāpā, kuʻu pāpā, e hele a hīmeni ma nā hale like ʻole o ko mākou kaiāulu. A no laila, um, me ka pōmaikaʻi ma muli o koʻu komo ʻana i ka papahana kaiapuni, aʻo ʻia nā mele haipule ʻeā. Um, ʻo Iesū nō ke ola, a no laila, i loko o kēia mau mele nohie, um, a hoʻopili ʻia e nā kamaliʻi, iaʻu he kamaliʻi, a hoʻomau i kēia mau lā, pā mau ʻia koʻu naʻau i ka hoʻomanaʻo ʻana iā Iesū, kuhi ʻana iā Iesū. A mahalo wau i kēia mau mele āu e um, hoʻolele nei um, o kani ana ma ʻaneʻi. Um, ʻoluʻolu a pā hoʻi hou ka naʻau a he, he kōkua e kia a huli iā Iesū. So mahalo. ʻO ia koʻu mau manaʻo. Mahalo. Hoʻomanaʻo wau i ka, ka wā i lilo ai au i kumu ma ka Pūnana Leo he 18 oʻu makahiki. A lohe aku wau i nā leo, nā leo ʻānela o nā keiki. He nani. Maʻemaʻe ko lākou hīmeni ʻana. Mau ʻānela. Yeah, mau ʻānela. Pohā ka leo, ʻaʻohe o lākou hopohopo inā nani ka leo, nani ʻole ka leo, ʻaʻole. Hoʻonani mai ka naʻau mai a ke keiki. E aloha e Leone, ke hoʻomanaʻo nei kākou no ka lā hānau a Iesū. No laila, inā ʻaʻohe manaʻo ʻē aʻe e hoʻopuka ai, ʻo ia wale nō ka haʻawina a kākou i kēia lā e hoʻomanaʻo ai e i kēia mālamalama i ʻōʻili mai ma kēia honua nei no kākou a pau loa. A inā e um, nānā kākou i luna i ka, ka lewa, i ka lani, e ʻike ana kākou i nā hōkū. A i kona lā hānau, a, ua ʻōʻili mai kekahi hōkū hou. A, he hōʻailona ia no ka hānau ʻia ʻana o Iesū. No laila, ʻo ia wale nō he manaʻo i hou aku, inā ʻaʻohe, iā ʻoe e Keliʻikanoe. Mahalo iā ʻoukou a pau loa, a aloha Kalikimaka. Mahalo nui iā ʻoe e Lono, ua maikaʻi wale nō nā mele, um, a ʻo, ʻo kaʻu i noʻonoʻo ai uh, no ka hoʻomanaʻo mau ʻana iā Iesū, noʻu iho hoʻāʻo wau e uh, hoʻopio, hoʻohāmau uh, i ka honua, ʻoiai kanikani nui ka honua me kona mau mea nani um, a uh, waiwai um, no ka honua. A, uh, you know, inā ʻaʻole kākou makaʻala, a, a maliu kākou i kēlā mau mea, ʻaʻole maikaʻi. A no laila, pehea e hoʻomanaʻo mau ai me ka hoʻohāmau ʻana, me ka hoʻolohe pono ʻana i nā mea um, ka leo hāwanawana o ke Akua a me ka hoʻomaopopo mau ʻana iā Iesū Kristo a me kāna i hana ai no kākou, ʻo ia ka makana. Um, no laila, um, mahalo nui uh, wau i kēia hui a no ke komo ʻana o nā hoahānau ʻē aʻe o Kawehi a me Leone. Um, a no laila, um, A, a mahalo iā ʻoe e Lono no kēia haʻawina. A ʻo kēia ka haʻawina hope loa o ka makahiki 2022, no laila mahalo nui iā ʻoukou. ʻAe, a e pule ana ʻo Pōmaikaʻi, a laila um, e pani ana. Mahalo. Mahalo e pule kākou. E ko mākou makua, makua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā, mahalo no kēia uh, hui ʻana ma kēia um, hālāwai kula kāpaki. Mahalo no kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo no ka hoʻouna ʻana mai uh, i ka honua e hoʻōla iā mākou a pau. E ʻoluʻolu, e mālama iā mākou a ma ko mākou mau wahi, e palekana mau, a e um, e hoʻolauleʻa mākou me ka ʻohana ma kēia wā um, Kalikimaka. A e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana. A aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mele Kalikimaka! Aloha! Aloha Kalikimaka! Aloha! Mahalo.